Azul fell-awen, ad nexdem une chanson n Crif Ḥamani, anda i s-yeqqar "Weṣṣan-iyi imawlan-iw". Le mode d rrusd, iṣubb-as-id un demi-ton ɣef diapason. D kra n watmaten i s-id-yessutren. Ddeqs aya, atan yewweḍ-d wass-is. Toujours qqareɣ-t-id, ttɛawadeɣ-t-id. D'ailleurs, ad sen-iniɣ tanemmirt imi tṣebrem, parce que c'est une preuve de confiance, parce que ma i d-yessuter, nniɣ-t-id déjà, ma i d-yessuter yiwen une chanson, imir kan ad tt-id-téléchargiɣ. Après, c'est une question de temps, c'est tout. C'est une question de temps. En plus, ur yesmeḥ ara i lweqt, ça veut dire ad d-lhiɣ kan d les chansons neɣ d ḥaǧa nniḍen. Alors, mecki sɛiɣ lweqt, mačči d aɣbel, s ttawil kan, ṣebret, mkul wa d-awḍen i wass. Fiḥel ma tettɛawadem-iyi-d à chaque fois, anti i l'ordinateur, kra n win i d-yessutren la chanson. Bon, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwen ccɣel, igad yesɛan problème deg ufus-agi. Rrica. La chanson-agi n Crif Ḥamani, neɣ Crif Ḥamani en général, les chansons-ines, Crif Ḥamani yezwer mliḥ i rrica. Alors, win yesɛan problème i rrica neɣ i lmizan, ad t-iɛiwen aṭas. Ad t-influencer ma d agla yettqeṣṣir-it. Déjà, ma tceɛleḍ tettabaɛeḍ, ad k-influencer, ad tḥusseḍ i l'amélioration. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad tḥusseḍ i rrica-k, i ufus-ik iserreḥ wagi n rrica. Même le doigté ur ixuṣṣ ara, mačči d, heddreɣ-d, ça veut dire, ɣef igad ixuṣṣen da. Xaṭer llan igad i yebɣan ad améliorer, sɛan problème. Alors, voilà, igad-nni i yebɣan ad ẓren, i d-yessutren, ad sen-d-iniɣ amek ara améliorer, c'est ça. Ad tafeḍ win iẓewren i rrica, ad tettqeṣṣireḍ, ad terrigliḍ ɣur-s, neɣ llant des chansons au diapason, ad tetbeɛeḍ. Illa Crif Ḥamani, Karim Tizuyar, illa Xelwi Lwennas, Deḥman Lḥerraci, anwa nniḍen? Illa Ḥamiduc, folklore yettqeṣṣir, mi yeẓwer i ḥaǧa n rrica. Yeẓwer mliḥ dagi. Alors, wigi akk ad ken-ɛiwnen, u surtout, voilà, Crif Ḥamani, Deḥman Lḥerraci, Karim Tizuyar, wigi akk, Xelwi Lwennas. Mačči ḥaya wigi, bien sûr, i yellan, il y en a d'autres. L'essentiel. Ad tt-id-ceɛleɣ. Voilà, ad s-d-ɛawdeɣ s ttawil. Do, bien sûr, dagi. Uṣan-iyi yimawlan-iw, bɣan ad beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. Wagi, sixième agi réglit dagi, ad wen-yishil, le troisième. Au sol. Réglit-t sol, wagi. Ar dagi. Akka cfut kan belli iṣubb-d un demi-ton, akka. Mi xiḍ-agi réglit-t ar wagi. Win yebɣan, fiḥel ma tettaẓayeḍ ar dagi, ma terrigliḍ ur-it, ad tettaẓayeḍ ar dagi, tessexdameḍ sol ad t-id-tafeḍ dagi, bien sûr. Acu, puisque iṣubb-as-id di ḥaǧa nniḍen i yuɣalen, mačči d sol, mačči d, akka. Bon, mačči, ttɛaraḍeɣ ad tt-id-xedmeɣ s ttawil. Bon, c'est pas évident, c'est pas facile, parce que mačči s taɣect ttqeṣṣireɣ déjà. Refdeɣ-tt-id kan i wakken ad tt-tɛelmem. Hewlen-d leḥbab-iw, walan diri-t ubrid-iw, la reqqeɣ ttaẓeɣ, la reqqeɣ ttaẓeɣ. La didi, la didin. Tella tagi, ha? La didin uḍar-iw ar ɣur-s iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. La didin uḍar-iw ar ɣur-s iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. La didin uḍar-iw ar ɣur-s iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. La Tella diɣ dagi. Rewwes iẓeddem wul-iw, ccehma ḥeṣleɣ. S-d-ɛiwdeɣ une dernière fois le refrain-agi. Weṣṣan-iyi imawlan-iw, bɣan ad beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. Ṭṭseɣ ur faqeɣ. Nehhun-d leḥbab-iw, walan diri-t ubrid-iw, la rebɣ ttaẓeɣ. La rebɣ ttaẓeɣ. La d-idinu uḍar-iw, ar ɣur-s iẓeddem wul-iw, ccehma ḥeṣleɣ. La d-idinu uḍar-iw, ar ɣur-s iẓeddem wul-iw, ccehma ḥeṣleɣ. Ass-agi, ad t-id-xedmeɣ s le grave, puisque même netta ixeddem-it-id, i wakken ad tɛelmem. Voilà. I lukan ttḥezzibeɣ tili mačči akka. I lukan ttḥezzibeɣ tili mačči akka. Yir amḍiq deg-s ur keččmeɣ, ur ḥettreɣ ara. Yir abrid deg-s ur keččmeɣ, ur ḥettreɣ ara. Ifat lḥal mi faqeɣ, xas ukiɣ-d ula i xedmeɣ, timerẓuga tent-ččiɣ, uklaleɣ annect-a. Ifat lḥal mi faqeɣ, xas ukiɣ-d ula i xedmeɣ, timerẓuga tent-ččiɣ, uklaleɣ annect-a. Ad s-d-ɛiwdeɣ i lkupli. Deg ubrid yugi ad yeddu, d acruf i ibubb. Deg ubrid, deg ubrid, deg Deg ubrid yugi ad yeddu, d acruf i ibubb. Ayen n dir yugi ad s-yexḍu, f ayen yelhan icudd. Deg ubrid yugi ad yeddu, d acruf i ibubb. Ayen yelhan, f ayen yelhan icudd. Ayen f iḍebber ad t-yerwu, ul-iw irɣeb n agudu, a wi t-iṭṭfen ad t-yeslu ɣef yixef useffud. Ayen f iḍebber ad t-yerwu, ul-iw irɣeb n agudu, a wi t-iṭṭfen ad t-yeslu ɣef yixef useffud. Weṣṣan-iyi imawlan-iw, bɣan ad beddleɣ tikli-w, mazal ur faqeɣ. Layla-inu d awḍar-iw, ɣur-s iẓeddem wul-iw, ccah ma ḥeṣleɣ. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.